الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца, диналъул вацал, ракӀалде щвезабиялъеги букӀине, нилъеего баракаталъеги букӀине, нилъее кинавниги бусурбанчиясе, нилъер муфти АхӀмад-хӀажи афандияс, къуддиса сирругьу, гьарурал насихӀатал, кутакалда кӀвар бугел насихӀатал цӀализе руго. Бищун цебе диеги Аллагьас киназего тавфикъ кьеги бажараб хӀалда гьал гӀенеккизеги, гьаздасан пайда босегиха. Гьелъ гӀенекке ха, диналъул вацал, киналго насихӀатал цӀализе рухун нилъеца. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Цинги гьал руго муъминзаби жидеда рекъон хьвадизе рекъараблъун бихьун дица данде гьарурал насихӀатал. АхӀмад-хӀажи афандияс. ТӀарикъаталъул аслу, тӀарикъат жинда бан бугеб жоха, тӀабигӀат берцинлъи буго. ТӀабигӀат, берцинаб тӀабигӀат чиясулъ букӀин, гъолде чияс кӀвар кьеха. Гьелъул хӀасилги тӀарикъаталъул хӀасилха. Гьеб тӀарикъат гьабиялдалъун букӀун щолеб хӀасил, мурад гьелдаса щвей, мунго Аллагьасул лагълъун вихьи буго. Гьеле гьеб макъам чиясе щвей. Халкъалъе хъулухъ гьабулев гьезул бищун хирияв вуго, халкъалъе хъулухъ гьабулев чи. ТӀарикъаталъул мурад буго, тӀарикъаталдасан бугеб мурад, гӀадамазул зарал баччиги ва гьезие зарал гьабичӀого тейги. Дуда лъай, бищунго кӀвар бугел адабаздасан ккола мунго Аллагьасдаса машгъул гьавулел пикрабадаса ракӀ цӀуни. ЛъикӀал рукӀа, квешал рукӀа. Пикраби ха нилъ Аллагьасдаса, нилъеда Аллагь кӀоченавулел. Пикраби Аллагьасда гьоркьоб пардав гьабиялъул рахъалъ ращадал руго. ЛъикӀал рукӀа, квешал рукӀа пикрабаца чиясда Аллагь кӀоченавула вугони, гьеб жо бугоха Аллагь кӀоченалъе сабаблъун кколел жал. Гьелел жалдаса мун рикӀкӀалъейила, дуда Аллагь кидаго ракӀалда вукӀайила, гьев Аллагь ракӀалда вукӀиналъе сабаблъун ругел гӀамалалги дуца гьарейилаха. Киналниги мунагь-хатӀабазул бетӀер дуниял бокьи буго. Дуниял абула мун Аллагьасдаса машгъул гьавулебщинаб жоялда. Сунца мун Аллагьасдаса машгъул гьавула ватаниги, гьеб жо дуниял бугила. Гьеб дуниял бокьи, гьеб бугила кинабниги жоялъул балагьха. Дуда лъай, кинабниги амру хӀухьел цӀаялда бан букӀин. Щибаб хӀухьел цӀалагоги гьезда гьоркьовги мун гъапуллъиялдаса цӀуни. Гьеб Аллагь ракӀалда дуда вукӀайилаха. ГӀелму лъай бокьарав чиясе гьаб рагӀиялъ гӀей гьабила. Мун кидаго Аллагьасде машгъуллъун вукӀа. Дуда Аллагь ракӀалда вукӀа. Аллагь ракӀалъ Аллагь рехсела, квераз дуниял гьабила. Мун Аллагьасул лагълъун вукӀа, тӀаде бачӀараб хӀалалъул лагълъун вукӀунге. НигӀматал ругеб мехаца, берцинлъиялда вугеб мехаца Аллагь кӀочон, тӀаде цо балагь бачӀараб мехаца цинги Аллагьасде кӀанцӀун, хисардила вукӀинчӀун, кинабниги хӀалалъулъ дуда мунго Аллагьасул лагълъунги вихьа, кинабниги дуе бугебщинаб жоги Аллагьасдасан дуда бихьа. Муъминчи вуго жинде тӀаде рачӀарал хӀалазда рекъараб хӀакъ тӀубалев чи. ТӀаде рачӀараб хӀалада, Аллагьас бихьизабураб къагӀидалда хӀакъ тӀубалев чиха. Гьел хӀалалги ункъо батӀиял рукӀуна, руго. Ай, муъминчиясе тӀадеха рачӀунел ункъо батӀал хӀалал ругила. НигӀмат тӀаде бачӀин, балагь тӀаде бачӀин, гӀибадат ва гӀасилъи. Ай, гьазулъ киназулъго Аллагьас бихьизабураб нухалда гьаб жо тӀубай. НигӀмат бугеб мехаца Аллагьасе шукру гьабун, Аллагьасасан букӀинги бихьун, кколеб нухда Аллагьасул нухда гъоб хӀалтӀизабиха. ТӀаде захӀмалъи бачӀараб мехалъ гьебго Аллагьасасан гъоб букӀин бихьун, Аллагьас гъоба бихьизабураб нух хӀалтӀизабе, сабру гьабе мисалалъе. ГӀибадат, гӀибадаталъул хӀукъукъал цӀуни. Гьебго гӀасилъи, мунагь чияс ккараб мехалъ гъоба бугеб нух тавбу гьабун гъодаса вуссинха. Инсан хӀакимзабазде гӀагарлъанагӀан Аллагьасдаса рикӀкӀалъула. Тушман гьудуллъун лъугьаниги, гьесдаса гъапуллъизе бегьуларо, цо тӀуванго божун вукӀунгел гьесдаха. Муъминчиясе рекъола, дуда лъай, жив камилав вугин ракӀалде ккарав чи ПиргӀавнида релълъарав вукӀин. Жив камилав вукӀин ракӀалде ккарав, жив лъикӀав, цогиядаса тӀокӀавги ракӀалде ккарав чи, гьев чи ПиргӀавнидаса квешав вукӀила. ПиргӀавн нилъеда киназдаго лъалаха, щив вукӀаравали. ТӀарикъаталъул асбабазул кьучӀ буго, тӀарикъаталъул асбабазул кьучӀ буго муршидасул адаб гьабиги, шаргӀалъулъ истикъамат цӀуниги. Ай, устарасул адаб гьабиги, шаргӀалъулъ чи витӀун хьвадиги. Истикъаматилан абулде. ШаргӀалъулъ истикъамат цӀуни ккола рагӀабазулъги, пишабазулъги, тӀабигӀатазулъги гьоркьохъеб хӀалалда чӀей. Гьеб бугила истикъамат, гьоркьохъеб хӀалалда чи ин. Кинабниги жо, пиша, рагӀи, тӀабигӀат рекъезеги рекъонха. Дуда лъай, вагӀзабиги гӀибадаталги, гьел рехсарал тӀахьалги цӀакъ гӀемерал рукӀин. Амма гьел киналго данде рачуна кӀиго рагӀиялъ. Кинабниги гьел вагӀзабазул, гьел тӀахьазул кинабго мурад, кинабго гъоба жаниб бугебщинаб жо данде бачунила кӀиго рагӀиялъ. ТӀадегӀанав Аллагьасул адаб цӀуни цо, халкъалъул адаб цӀуни кӀиго. Аллагьасул адаб цӀуни абуни, дуца мунго Аллагьасда вихьулев вукӀиналда ракӀги чӀун лагълъи гьаби буго. Гьеб бугила Аллагьасдехун адаб цӀуни. Аллагьасда нилъ рихьулел рукӀиналда ракӀги чӀун Аллагьасе лагълъи гьаби. Аллагьас бижараб халкъалъул адаб гьаби абуни, гьез дуего гьабизе бокьулеб дуца гьезиеги гьаби буго. Дуего бокьулеб жо чияе бокьиха. Дуца тӀад ургъичӀого, мушавара гьабун, гӀакълу дандбачӀого ва истихара гьабичӀого щибго жо гьабуге. Дуца дурго къадру холеб жо гьабуге, дурго къадру-къимат холеб жо дуца гьабуге. КъварагӀилечӀебщинаб жо хадуги лъунха. КъварагӀилечӀеб харбал рукӀал жиндего кколареб жо, жиндаго тӀад машгъуллъичӀогон, жиндирго гӀунгутӀаби ралагьичӀогон, цоги гӀадамазул гӀунгутӀаби ралагьун, бица-бицараб жода божун гьагъадилан чи вукӀунгейила. Цо устарас муридасда гьикъун буго, шагьаралда хабар щиб бугеб абун. Муридас жаваб гьабун буго, жинда лъаларин абун. Шагьаралда хабар щибила цӀехараб мехалъха. Устарас абуна, щивав муридасе рекъараб буго гьедин вукӀинеян. Ай, жив жиндего кколареб жоялда машгъуллъун вукӀунарила абураб магӀна муридасухъа. Жив жиндаго тӀад машгъуллъун вукӀуна. Гьеб гьечӀищха аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Чияс ислам берцин гьабун ва букӀиналъе гӀаламат бугила жиндего кколареб жо чияс тей. Гъоб гьабулеб пиша букӀа, гъоб рагӀаби букӀа, бокьараб жоха. Гьеб бугила гӀаламат чияс ислам берцин гьабулев вукӀиналъеха. Гьеб магӀнаха гьаниб, гьав устарас муридасе цӀехараб, муридас кьураб жавабгицинги. Дуца гӀадамазухъе къарзалъе кье, ай, налъуе кьеха. Гьез бецӀичӀони, тӀаса лъугьун тезе кӀолеб къадар. Гъолдалъун рекӀел хой кколеб букӀунха. Гьез бецӀичӀони, тӀаса лъугьун тезе кӀолеб къадар кьела дуца налъи гьарараб мехалъха. Гьезулгун хадуб гӀарац кьезеян даранги гьабуге, гьагъабго рекӀел бакъоялде, цоцалъ тушманлъи гьабиялде сабаблъун кколеб букӀиналъ. Дуда лъай, сахаватав чи киданиги гьалаклъичӀо, квер гӀатӀидавха, лъикӀлъиялъе жинца боцӀцӀимал хвезабулев вугев чи киданиги гьалаклъичӀо. Кинавниги чиясда дуца гурхӀел гьабе. Дуе мискинзаби рокьа, гьелги гӀагар гьаре, хӀалалаб жоги кванай. ДагӀбаялъул агьлуялдасаги мун цӀуне, дагӀбадулеб агьлуялдаса мун цӀуне, гьел жахӀалго дуца те, гьелгун дагӀбадизе лъугьинчӀогонха. Инсан Аллагьасул лагъ вуго. Инсан вуго, нилъха киналго руго Аллагьасул лагъзал, лагъасул дагӀба базе ихтиярго гьечӀо лагълъун вугев чиясухъа. Дуда лъай, тӀарикъаталъул агьлу тӀад рекъана чилъи, муруватлъи, къартӀ чиясул букӀинха чилъи, Аллагь лъаялъул нухазулъ шартӀ букӀиналда. Аллагь лъаялде чи щвезе ккани, чияс къартӀ цӀунизе ккола жиндиргоха, къартӀ холел гӀамаладаса чи цӀунизе ккола живго, Аллагь лъаялде жив щвезе ккани. Аварагзабазулги сиддикъуназулги тӀабигӀатаздасан буго гӀадамазулгун хӀал рекъезе гьаби. Бокьарал гӀадамазулгун, аварагзабазулги, аварагзабазул нухда рачӀарал ритӀухъал гӀадамазулги тӀабигӀат буго хӀал рекъезаби. Бокьарав чигун. Дуца пикру гьабе хадусеб магӀна бугеб аяталъул, гъоб хӀал рекъеялъул бицунебги аятал, гъов Муса аварагги Гьарун, гъосул вацги, гӀалайгьимассалам, ФиргӀавнихъе ритӀулеб мехаца Аллагьас гъозде абурал рагӀабиха. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. صدق الله العظيم. Нуж кӀиялго ПиргӀавнихъе а, гьев къосун ккун вуго. Аллагьас жинцаго абулаго, къосун ккун вугев, нуж гьезухъе а. Хадуб кин абулабги Аллагьас, нужеца гьесда берцинаб, тамахаб рагӀиги бице, гьев кантӀизе яги Аллагьасукьа хӀинкъизе бегьула. Гьав къосунго ФиргӀавнха. Мун гӀадамазе вокьуледухъ вукӀа. Мун вукӀа, нилъха щивав гӀадамазе вокьуледухъ. Гьел дур диналда гьечӀониги. ХӀадисалдаги буго, хӀадисалда буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «اتقوا غيظ القلوب ولو في قلب بهيمة». РекӀелъ бугеб циналдаса нуж хӀинкъа, нилъеца цин бахъинабиялдасаха. Нуж хӀинкъа, хӀайваналъул бугоницин. Нилъеца хӀайваналъул цин бахъинабулеб бугоницин. Гъудалъун нилъеде тӀаде балагь бачӀине бегьулаха. Дуца хадусеб магӀна жиндир бугеб аяталда гӀамал гьабе. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьас абулабги: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Аллагьас абулаго, дуего зарал гьабуразда мун тӀаса лъугьа. Нилъеда бищун кӀолареб жоха. Дуего зарал гьабуразда мун тӀаса лъугьа, дуца лъикӀалдалъун амруги гьабе. Дуца лъикӀалдалъун амруги гьабе, ахир Аллагьас абулаго, кутакалда цоги нилъ нахъе лъан нилъее бигьалъулел рагӀаби, диналъул вацал, мун жагьилаб къавмалъ гьабулеб пишаялдеги валагьуге. Жагьилаб къавмалъ расги цо жоялъул хӀакъикъатги лъайчӀогун, гьабула бугеб, бицуна бугеб, дуде щиб бугоги гӀунтӀизабула бугеб къавм, дуца гъоб кӀвар гьабугейила гъозул. Дуца гъозул кӀвар гьабуни, дуца гьабулабги лъикӀлъи гьабизе дуда кӀоларила. Гъоб жагьилаб къавм, жидедаго лъалареб, гъолго къватӀо харбалги рицун, бокьа-бокьухъе жо бицунаги чагӀи кидаго рукӀунила, рукӀинеги ругила, аварагасдаги рукӀарал, цоги аварагзабаздаги рукӀаралха. Гъолде дуца кӀварги гьабичӀогун, гъол рекӀелъ гъобги биччан, нервничатги гьавун, мунго халатлъи рехизавичӀогун, дуца гьагъаб битӀараб нухда гьаб хӀалтӀи дуца гьабейила, гъозде хал гьабичӀогунха. Аллагьас абулабги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Гьабго жо аварагасги гьабураб. ЗахӀмалъана аварагасе. Жиндир цебесеб гӀагарлъи, имгӀалзаби, вацгӀалзаби, племянникал, цинги вацгӀалзабиха, гьеб кинабго цебесеб гӀагарлъи аварагасе тушманлъи гьабураб мехалъ, тушманлъи гьабун чӀечӀелъул, аварагасе гьечӀебщинаб жо гӀунтӀизабуна, бугьтанал лъуна, зарал гьабуна. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, рекӀел хӀалхьиялъе, Аллагьас абулаго жо, дуца мун гьезда тӀаса лъугьа. Дуца кигӀан гьез гьединаб квешлъаби гьабуниги, лъикӀлъиялдалъун амруги гьабе, гьез рицунел, гьел жалалде дуца кӀварги гьабуге. Гьеб буго жагьиллъиялъ, лъавукълъиялъ гьез бицунеб бугеб жо. Дуе захӀмалъизе буго, гьаб амру, дуда тӀадкъараб амру гьабизе дуе захӀмалъизе буго. Гьелъ нилъее киназулги жо, диналъул вацал, кӀвар гьабуге гьединаб жоялде. Чиясде, чияс кигӀан нусго батӀаб жо гӀунтӀизабулеб бугониги, бицунеб бугониги гъосде. Гъос гъоб гьабун гьечӀелдаса нахъе, киданиги гъосул гъоб рекӀунаро. Сахаб гӀаламалъ гъосул гӀунтӀизабулеб бугониги. Гъоб рекӀунаро, я рекӀун гьечӀо гьанчизда. РекӀине бегьула, чанги нусго соналъги ккезе бегьула, гъов чияс гъоб жо гьабурабин. Кида къадги хадубги Аллагьас гъоб жо загьир гьабула, гъов чи гъодаса вацӀцӀадав вукӀаравлъи. Толаро Аллагьас гъоб. Щай батӀулаб жо, батӀулаб гьечӀеб жо Аллагьас киданиги бергьун толаро. Къуръаналда Аллагьас абулабгилъул: «جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا». ХӀакъаб жо бачӀана, батӀулаб жо къана. Жаниб тӀерхьан гӀанкъан гъоба, «إن الباطل كان زهوقا», батӀулаб жо кидаго жаниб къун букӀуна. Цо дагьаб мехалъ загьирлъулаб тӀаде, цинги Аллагьас гъоб къинабула. Гьелъул кутакалда нилъеца щивав чиясха, хасго цо хӀалтӀи бищалги чиясе, кутакал аятал руго, диналъул вацал. ТӀаса лъугьин, лъикӀалдалъун амру гьаби, Жагьилзабаца жидерго лъаларщинаб жо бицунел чагӀаца гьез абураб жоялда чияс пикру гьабичӀогун чи Аллагьасул нухда ин. Дуца кинавниги бусурманчиясе насихӀат гьабе. Кинавниги бусурманчиясе дуца насихӀат гьабе. Гъоркьа вищун ялъуни, гьасухъа жив нечола, гьасие гьабичӀогун тун, нечоларесде аскӀой ун гьабун гьел жал гуроха. Дуда насихӀат гьабизе бакӀ бихьани, кинавниги бусурманчияс дуца насихӀат гьабе. Гъибат-бугьтанги гьереси бицинги дуца те. Дуца гъибат гьабурасеги, дудасан гъибат гьабурасеги, дуца бугьтан лъурасеги, дуда бугьтан лъурасеги лъикӀаб дугӀаги гьабе. ЗахӀмалъиялъулъги бигьалъиялъулъги тӀад вугев чиясе мутӀигӀлъе, дудаго тӀад тарав чиясе захӀмалъиялъулъги бигьалъиялъулъги мун мутӀигӀлъе. ХӀакимлъиялъе агьлулъун вугев чиясухъа хъулухъ бахъизейила лъугьунге. ХӀакимлъиялъе агьлулъун вугев чиясухъаха. Дудаго гьабизе кӀолеб жо гӀадамазде гьаруге. Дудаго гьабизе кӀолеб жо кӀванагӀан дуцаго гьабелаха, гӀадамазде гьаричӀо. Кив вугониги, хӀакъаб жо абе. ХӀакъаб жо абе кив вугониги. Аллагьасул диналъулъ мун чияр гӀайибалдасаги хӀинкъуге. Диналда жаниб бугеб жо дуца абе. Данде жинде гьал гӀадамаца щибин абилеб абураб жоялъухъа мун хӀинкъуге. Гьелъулъа ккола, диналъул вацал, гьебго батӀалъи гьечӀо, хӀарамаб бакӀалъе чи инчӀогун чӀей. Гьаб заманалда гӀемер нилъер букӀунеб ригьин мисалалъе. Кутакалда рекъолаб гьаниб бачинеха. Ригьин явна чияс гъоба жаниб хӀарамаб жо букӀинги лъалаго уна, вац вугила, вацгӀал вугила, цогияв вугиланги абунха, гъосда квеш кколиланги абун. Гьеб буго гьаниб мурад. Гъосда квеш кколила, амма нилъеда абияталги бичӀчӀунеб гьечӀо жив гъове иналдалъун. Жинца лъил ццин бахъинабула бугеб. Гъосулги, нилъерги киназулго, нафсалги кинаб жо кодоб бугев БетӀергьан Аллагьасул нилъеца ццин бахъинабула букӀиналъе, нилъеца пикру гьабуларо. Гьеб жоха, хӀакъаб жо кив вугониги дуца абе, Аллагьасул диналъулъ мун чияр гӀайибалдасаги хӀинкъуге. КӀалъачӀого чӀезе хӀаракат бахъе. КӀалъачӀого чӀезеха, кӀванагӀан, хӀажат бугеб жо гурони кӀалъачӀого вукӀин. Гъов Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу тагӀала гӀангьуясул, гъов гамачӀ вукӀунеб букӀун буха кӀалдиб. Щайила цӀехараб мехаца, мацӀги бихьизан гъосги абураб: «Гьаза авраданил маварида». Гьаб бугила жив кинабниги балагьалъукьа вачунеб жо. Гьелъ бугила цо хӀажатаб, цо абизе ккараб жо абизе бугеб мехаца кӀалдиса босулеб букӀун буго гъосул гамачӀ, абулеб букӀун буго, цӀидасан кӀалдилъулеб букӀун буго гамачӀ. Щай нилъеца гьелъул жаваб кьезебгилъул? МацӀалъ кинабниги жо абула чиясе. Гьаб дуниялдаги гьабула, гъоб дуниялдаги гьаб ватӀалъи гьечӀо. МацӀалъ абураб жо нахъе буссунароха. Гъоб гӀурусазул абиги гьечӀищха гьелъул, боржун арал нахъ бачӀунарилан абураха. ГӀибадат гьабизе дуего цо гьитӀинаб хӀужраги кквей. Дур цо отдельно бакӀ букӀайла, дурго гӀаданчияс дуе мешать гьабуларе гӀибадат гьабизе Аллагьасеха. ГӀаданчияс дуе мешать гьабуларе. Гьединаб бакӀги дуца дуего кквейила. Дуца пикру гьабе хадусеб магӀна бугел Аллагьасул рагӀиялъул. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва жагӀална багӀзакум ли багӀзин фитнатан атасбирун». Дица нуж цоцазе питналъун, хӀалбихьилъун гьаруна, нужеца сабру гьабулищали хӀалбихьизеян. Цоцалъ къец ккола, кколарищха, цояс-цоясул ракӀ хвезабула. Чанги кутакалда захӀматаб жо бачӀуна тӀаде цогиясдасан чиясдеха. Ва бакӀалъ дуда Аллагь кӀочонгел гьабха гьаб, нилъеца Аллагьасул нухалда кин гьаб бачинебали. Нилъеда ракӀалде щвала, гъоб бакӀал жаниб шаргӀалдаса рахъараб жо нилъеца гьаричӀого рукӀине Аллагьасул рахъалъан хӀалбихьияб жинди букӀин, нилъеца сабру гьабулада. Гьел рагӀабазулги нужеца пикру гьабейила. Гьал рагӀабиги гӀемер абизе лъикӀаб буго. Хадуса нилъеца рехсезерги рагӀаби инсанас кӀалди ругьун гьаризе лъикӀаб бугилаха. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, гьел рагӀаби кӀалди ругьун гьаризе чияс. КӀиабилел, АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламина, хӀамдан ювафи нигӀамагьу ва юкафиу мазидагьу. Лъабабилеб, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матӀлуби. Гьалав рагӀабиги гӀемер абизе лъикӀаб бугила. Аллагьас бищун цебе диеги, диналъул вацал, хадуб киназегоги гьал гьарурал насихӀатал къабул гьаризе, гьаб нилъер гӀурмиялда жан нилъеца рилълъинаризе нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.